אין ווינטער-פֿאַרנאַכטן אויף רוסישע פֿעלדער, וווּ קאָן מען זײַן עלנטער, וווּ קאָן מען זײַן עלנטער? אַ פֿערדל אַן אַלטינקס, אַ סקריפּענדער שליטן, אַ שליאַך אַ פֿאַרשנײטער, און איך בין אין מיטן. פֿון אונטן אין איינציקן ווינקל אין בלאַסן נאָך לעשן זיך טרויעריק טליִענדע פּאַסן. פֿון פֿאָרנט פֿאַרשפּרייט זיך אַ מידבר אַ ווײַסער, און ווײַט דאָרט צעזייט איז אַ צענדליקער הײַזער. דאָרט דרעמלט אַ כוטאָר פֿאַרזונקען אין שניי, צום ייִדישן הײַזל פֿיר סטעזשקעלעך גייען, אַ הײַזל ווי אַלע, נאָר גרעסער די פֿענצטער, און צווישן די קינדער, דאָרט בין איך דער עלטסטער. און ענג איז מײַן וועלטל, און קליין איז מײַן רעדל. אין צוויי וואָכן איין מאָל פֿון כוטאָר אין שטעטל און בענקען אין שווײַגן פֿון פֿעלדער פֿון ברייטע, פֿון וועגן און וועגלעך פֿאַרשנייטע, פֿאַרווייטע. און טראָגן אין האַרצן פֿאַרבאָרגענע ווייען פֿון זוימען, וואָס וואַרטן און וואַרטן אויף זייען אין ווינטער-פֿאַרנאַכטן אויף רוסישע פֿעלדער. וואו קאָן מען זײַן עלנטער? וואו קאָן מען זײַן עלנטער?